En í dag býður foreldrafélag Barnaskólans á Eyrabakka og Stokkseyri nemendum og foreldrum þeirra koma í grunnskólan á Stokkseyri og taka þátt í verkefninu Jól í skókassa og hann Ingólfur Hjálmarsson, hann formaður foreldrafélags Barnaskólans á Eyrabakka og Stokkseyri, hann veit aðeins meira þetta, heill og sveill. Þetta segðu mér aðeins frá þessu verkefni Jól í skókassa, hvað snýst þetta nokkvæmlega? Þetta svona söfnunarverkefni fyrir börn í Úkraínu sem að búa með munaðarleysi ekki hælum eða barnaspítulum eða börn einstæðra mæra sem eiga bát og þetta verkefni sem KFUM byrjaði með fyrir já, nýjónu síðan já. Og við byrjum á þessi fyrra hafið til skólanum svona í staðin fyrir jólafendur Já, akkurat, akkurat og þarna koma nemendur og foreldrar saman og hvað, safna ég einhver nýtjamlegu í kassa eða? Já, við notum skókassa og í skókassan eiga að fara á ákveðni hlutir og svo er ákveðni hlutir sem eiga ekki fara eins og strís, leikfengi eða nývar spilast okkar með ekki fara því að fjárhættu spilum ekki stunda í Ukraínu og við viljum ekki ítundir slíkt Og hvað, það búið ákveða hvað fyrir kassan? Já, það bæklingu sem KFUM og K gefur út og við dreifum í alla bekki þannig að fólk að vera nokkuð upplýst hvað maður fara í kassan og hvað ekki Já Og það þú nefndir hérna við mig áðan áruð fórum í loftið að það hérna, hvað, tankrem og tambusti? Já, ég sótum styrkt til Ó Jónsson og Kópur og þeir styrkt okkur 60 tambust og tankremstúpur sem við setjum í kassana Frábært Svo ætlast til að sé settar fleiri reynlandisvöru eins og sápustykki og nammi, sleikja og eitthvað. Húa, vettlingur, bólur, peysa, eitthvað sem nýst getur. Já. Þetta í annað sinn sem þið gerir þetta eða ekki? Já. Og í fyrra, var þetta þá sama sent til Úkraínu eða? Já. Þetta fer alltaf til Úkraínu. Fóruðarfélagið sér sem svolítið að skaffa tankrem og tankremstúpur og jólapapír og svona ýmislegt dót til að skreita kassana og svo borguð við þarf að borga með hverjum kassa 500.000 krónur og fóruðarfélagið sér það sko. Já. Þannig sjálfur sér þetta ekki mikið fjárútlát fyrir fjölskyldu þannig en finna gammalt dót húur, vellinga og eiga bara notalega stund Já, og margt smátt gerir eitt stort Jú. Ætlaði að gefa þig ekki. Já, nákvæmlega. Og þið ætlaði að hittast í skólanum á Stokkseyri klukkan 5 í dag. Jú. Og það við ætlaði að hvetjum alla foreldra til að mæta með börnunum og taka þátt í þessu skemmtilega verkefni. Já. Þetta eitthvað sem komið til að vera. Já, það einnig ömmur og afa, nemendum, velkomin. Tíundu bekk, hann verður með veitingasölu. Já. Fjórumlunarskinni. Já, það verður svipað í fyrra, það verður heitt kakó, kökur, kaffi og eitthvað. Já, þetta glæsilegt. Smá jólastemming. Annars bara góða fréttir úr skólanum. Já, það verður bara góða fréttir. Allir glæðir og gengur vel. Já, já. Eitthvað meira framöndan hjá ykkur? Ekki sem fóruðarfélagi stendur verið nú. Nei. En ég veit að nemendafélagi með ársvátið núna á hundaginn. Og það orðið svona aðeins veglegra ársvátiðasniði. Já. Kennarar og nemendur og svona aðeins meira gert úr þessu, svona til veglæra. Jú, eins og gengur í gerist. En jól í skókassa, þetta hluti af jóla undirbúningnum, eins og segir, þetta kannski í staðinn fyrir að koma saman og föndra. Já, og svona ágætt að klára þetta fyrir desember. Já. Allir svo upptegnir í desember. Jú. Það er nú ekki nema 9 dagar í að jólaljóð sem vera tendruð. Nei. Það er komið jól, Ingólfur. Já, það er komið jól. Erðuðin, þetta klukkan 5 í dag og hvetjum alla foreldrar til að mæta með börnunum og ömmur og afa velkomnir líka. Takk að þátti þessu skemmtilega verkefni. Takk kærlega fyrir spjallið og takk fyrir að gefa okkur tíma. Takk samlega. Takk. Bless. Já, skemmtilegt verkefni jól í skókassa. Þetta hluti af jóla undirbúningnum og þetta í annað sinn sem foreldrafélagið tekur þátt í þessu verkefni sem á vegum KFUM og K og markmiðið með verkefninu að gleðja bágstödd börn í Úkraínu. Með jólagjöfum sem sína þannig kærleika í verki. Og gjöfunum verður svo dreift á munaðarleysingja hæli Barnaspítala og til einstæðra mæðra sem búa við sára fátækt í Úkraínu.